Parfois, vous pouvez avoir du mal à trouver les mots pour exprimer votre adoration et votre louange, surtout dans la prière. Cela peut être dû à la détresse ou à d'autres facteurs. Tout comme les Israélites priaient avec les psaumes, vous pouvez aussi les utiliser régulièrement pour adorer Dieu et renforcer votre vie de prière. Il existe plusieurs façons d'intégrer les psaumes dans vos prières. Que vous ayez du mal ou non à trouver les mots, voici quelques psaumes puissants que je vous encourage à prier régulièrement en plaçant votre confiance en Dieu pour qu'il vous réponde. Commençons au nom de Jésus. Je prie selon les paroles du psaume 103, versets 1 à 5. Bénisse l'Éternel, mon âme. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. Seigneur, je te loue, peu importe les défis que je traverse actuellement. Je sais que tu es avec moi et que je suis précieux à tes yeux. Tu as effacé mes péchés, guéri mes maladies, et tu m'as racheté en me couronnant de ton amour. Merci de toujours combler mes désirs de bonnes choses et de renouveler ma force comme celle de l'aigle. Je prie selon le psaume 30, versets 4 à 5. Chantez à l'Éternel, vous qui l'aimez, célébrez par vos louanges sa sainteté. Car sa colère dure un instant, mais sa grâce dure toute la vie. Le soir arrivent les pleurs, et le matin l'allégresse. Seigneur, je te rends grâce pour ta faveur qui dure toute une vie. Que mes pleurs prennent fin avec la nuit, et que chaque matin soit rempli d'une joie débordante. Selon le psaume 106, verset 1, louez l'Éternel. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Seigneur, je te rends grâce, car tu es un Dieu bon. Ta miséricorde ne faillit jamais, et je sais que tu ne permettras pas que je sois confondu, tant que mon regard reste fixé sur toi. Je déclare le psaume 139, verset 14. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Père, rien de ce que tu as créé n'est mauvais, et je suis assurément l'une de tes plus belles créations. Tu m'as fait à ton image et à ta ressemblance. C'est pourquoi je suis certain que tu me soutiendras tous les jours de ma vie et que je ne vivrai jamais en dessous du plan que tu as tracé pour moi. Je prie selon le psaume 100, versets 4 à 5. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon, sa bonté dure toujours et sa fidélité s'étend d'âge en âge. Seigneur, je te loue parce que tu es un Dieu bon. Je déclare que ta fidélité s'étendra sur ma famille et mes générations à venir. Nous serons un témoignage vivant de ta bonté et de ta miséricorde. Je me tiens sur la promesse du psaume 37, verset 4. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Seigneur, je trouve mon plaisir en toi. Je te prie d'accorder à mon cœur les désirs conformes à ta volonté, aujourd'hui et pour les jours à venir. Je prie selon le psaume 91, versets 1 à 2, 15 à 16. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Seigneur, garde-moi sous ton ombre, là où aucun mal ne peut m'atteindre. Sois mon refuge et ma forteresse. Que l'ennemi tente ce qu'il veut, qu'il échoue à chaque attaque. Quand je crierai vers toi, écoute-moi et délivre-moi. Remplis mes jours de paix et accorde-moi une longue vie. Je déclare les paroles du psaume 27, verset 1. L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie, qui pourrais-je redouter? Seigneur, tu es ma lumière et même dans les moments sombres, je refuse d'être ébranlé, car tu es mon refuge. Je ne crains personne, car tu es toujours à mes côtés. Je prie selon le psaume 23, verset 4, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort. Je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Seigneur, je n'ai rien à craindre, car je trouve ma paix en toi. Je proclame le psaume 46, versets 10 à 11. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Seigneur, je mets ma confiance en toi, car tu es le Dieu des armées célestes. Tu es avec moi, et je trouve ma force en toi. Je prie selon le psaume 55, verset 22, « Remets ton sort à l'Éternel, et il te soutiendra. Il ne laissera jamais chanceler le juste. Seigneur, je dépose tous mes fardeaux à tes pieds. Tu as promis de ne jamais laisser le juste vaciller, alors je ne serai pas ébranlé. Soutiens-moi par ta main puissante et remplis mon cœur de paix.
Je déclare les paroles du psaume 107, versets 19 à 21. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il envoya sa parole et les guérit, il les fit échapper de la fosse. Seigneur, je crie à toi aujourd'hui. Sauve-moi de toute détresse et envoie ta parole de guérison dans ma vie. Je proclame le psaume 40, versets 1 à 2. J'avais mis en l'Éternel mon espérance. Et il s'est incliné vers moi. Il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du fond de la boue. Il a dressé mes pieds sur le roc et affermi mes pas. Seigneur, tu as entendu mon cri et tu m'as transformé. Désormais, ta gloire brille sur ma vie. Je déclare le psaume 116, versets 1 à 2. J'aime l'Éternel, car il entend ma voix, mes supplications, car il a incliné son oreille vers moi, et je l'invoquerai toute ma vie. Seigneur, je lève les yeux vers les montagnes, sachant que mon secours vient de toi, le Créateur du ciel et de la terre. Merci d'être ma force et ma lumière. Je place mes enfants entre tes mains, Seigneur, confiant en ton bouclier divin et ta provision céleste. Je suis reconnaissant pour ta fidélité inébranlable, car tu es la source de toutes nos bénédictions. Je déclare sur ta vie les promesses du psaume 37, les malfaiteurs seront retranchés, mais ceux qui espèrent en l'Éternel hériteront du pays. Je commande à chaque ennemi qui se dresse contre toi de trébucher et de tomber, de disparaître et de ne plus être. Comme David l'a prié avec audace dans le psaume 57, demandant à l'Éternel de briser les dents des menteurs et de réduire au silence les langues arrogantes, j'invoque les armées célestes pour qu'elles te gardent et te protègent, qu'elles t'élèvent et te recouvrent entièrement de leurs ailes. Je décrète qu'aucun piège ne pourra te capturer, qu'aucune alerte soudaine ne viendra t'ébranler, car l'Éternel le déclare dans Proverbe 3, versets 25 à 26. Car l'Éternel sera ton assurance, il préservera ton pied du piège. Celui qui te garde ne sommeille ni ne dort. Je commande à tout filet maléfique, à toute parole négative envoyée pour enchevêtrer ta destinée, d'être consumé par le feu du Saint-Esprit, maintenant, au nom puissant de Jésus. De même que les pièges des méchants n'ont pu l'emporter sur David, l'homme intègre dont l'Éternel était le bouclier, je déclare qu'aucun complot, aucune ruse malveillante ne prospérera contre toi au nom de Jésus. Car qui peut te nuire lorsque tu marches dans la justice et accomplis la volonté du Seigneur? Tous ceux qui s'élèvent contre toi seront abaissés par la puissance du nom de Jésus, car le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur et leur bouclier au temps de la détresse. Je prie que l'Éternel te protège de toute flèche maléfique au nom puissant de Jésus. Je déclare que Dieu fera briller ta justice comme l'aurore et ton droit comme le soleil à son zénith. Bien que les méchants décochent en secret leurs flèches contre les justes pour les abattre dans l'obscurité, leurs arcs seront brisés par la puissance du Tout-Puissant. Je commande à toute langue menteuse et dévorante qui s'attaque à toi de se dessécher depuis la racine et de se flétrir. De même que les menaces de Goliath n'ont pu prévaloir contre le jeune David qui est venu au nom de l'Éternel, je réduis au silence et coupe toute voix qui te raille, qui t'intimide par des menaces démoniaques ou des accusations mensongères. Je décrète la honte et le jugement divin sur tous ceux qui s'élèvent contre toi. Toute vague orgueilleuse qui s'abat sur toi, tout vent contraire soufflant contre ta destinée, est réprimandé et apaisé par le grand « Je suis ». De même que Jésus a dit « Silence, tais-toi », et que les vents et les vagues lui ont obéi, je déclare que toutes les voix tumultueuses dans le monde spirituel qui s'opposent à toi se soumettront aux ordres du Dieu très haut. Car celui qui est en toi est plus grand que tout ce qui cherche à te détruire dans ce monde. Je proclame sur toi la puissance du psaume 118. Tu es entouré et fortifié de toutes parts, et tu peux déclarer avec audace « L'Éternel est pour moi, je ne crains rien que peuvent me faire les hommes ». Tout esprit d'intimidation cherchant à semer la peur et l'angoisse en toi tremblera et s'enfuira maintenant, au nom puissant de Jésus. De même que David a vaincu le lion, l'ours et le géant par sa grande foi en Dieu, je libère sur toi une audace surnaturelle. Que toute voix intérieure de peur, de doute ou d'intimidation qui assaille ton esprit se taise. De même que David s'est encouragé lui-même dans le désert, qu'il s'est fortifié en Dieu et a tout récupéré, je fais appel à un esprit de foi tenace pour s'élever en toi, un esprit qui poursuit, qui atteint et qui récupère tout ce qui t'appartient. Car même si une armée campe contre toi, ton cœur ne tremblera pas. Même si la guerre éclate contre toi, tu demeureras confiant en Dieu. Car même les murs de pierre s'écrouleront et toutes les armes forgées contre toi échoueront.
Je proclame que toute personne qui te persécute sera couverte de honte, mais toi, tu seras élevé et établi sur le roc, Jésus-Christ. Tu es délivré à jamais du piège de l'oiseleur et de la peste mortelle, selon le psaume 91. Que toute flèche de ténèbres lancée contre toi soit brisée. Que tout adversaire qui se lève contre toi tombe pour ta cause, car l'Éternel le dit dans Ésaïe 54, verset 15. Si l'on forme des complots contre toi, cela ne viendra pas de moi. Quiconque s'assemblera contre toi tombera sous ton pouvoir. De même que les plans malveillants d'Aman visant à exterminer les justes se sont retournés contre lui, que ceux qui trament ta chute tombent dans leur propre piège. De même que les menaces de Jézabel contre Élie ont été anéanties et qu'elle a été précipitée sous le jugement divin, je décrète cette même intervention immédiate et cette même justice céleste en ta faveur. L'Éternel aime la justice et ne délaisse pas ses fidèles. Je proclame sur ta vie un décret prophétique depuis la cour céleste et je le scelle par le sang de Jésus-Christ et l'œuvre puissante de la croix. Ce que Dieu a déclaré et préparé pour ton bien ne peut être annulé ni renversé. Le psaume 118 est un bouclier divin qui te couvre et t'entoure de grâce et de délivrance. Que ceux qui te poursuivent et te persécutent soient couverts de honte, mais que toi, tu sois rempli de la joie du Seigneur et que tu sois justifié par sa puissance. L'Éternel lui-même est ton salut et ta défense. Aucune condamnation, aucune accusation contre toi ne pourra prévaloir, car Dieu est avec toi pour te délivrer. Je scelle cette prière sur ta vie, au nom puissant de Jésus. Que tous les anges de Dieu entendent cette commission divine et t'entourent comme un mur de feu et un bouclier de foi. Car celui qui est en toi est plus grand que tout ce qui s'élève contre toi. Que l'Éternel te bénisse et te protège toujours. Il renverra toutes les flèches du mal lancées contre toi et tes proches, au nom puissant de Jésus. Seigneur, tu n'es pas seulement un bon père, mais aussi un grand berger. Comme un berger conduit ses brebis vers des pâturages paisibles et des eaux tranquilles, ainsi tu conduiras mon âme vers la paix et le repos. Même dans les heures sombres de la nuit, lorsque je suis vulnérable, je sais que tu veilles sur moi sans relâche. Car ta parole dit, « Celui qui te garde ne sommeille ni ne dort. » Que ton ombre m'abrite, que ta présence me rassure, et que je puisse reposer en paix, car tu es mon refuge et ma forteresse. Je t'invoque, Seigneur, délivre-moi et apaise mon âme fatiguée. Protège-moi, même lorsque je me couche pour dormir. À chaque fois que je t'appelle, que ce soit de jour ou de nuit, Seigneur, réponds-moi selon ta parole, dans Psaume 62, versets 1 à 2, 5 à 8. Oui, mon âme se repose en Dieu, c'est de lui que vient mon salut. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma forteresse, je ne serai jamais ébranlé. Oui, mon âme, repose-toi en Dieu, car mon espérance vient de lui. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma forteresse, je ne chancellerai pas. Mon salut et mon honneur reposent sur Dieu. Il est mon rocher puissant, mon refuge. Ayez confiance en lui, en tout temps, peuple de Dieu. Répandez votre cœur devant lui, car il est notre refuge. Seigneur, avec toi à mes côtés, je sais que je trouverai le repos pour mon âme. Alors que je ferme les yeux, aide-moi à te faire confiance, sachant que tu me conduiras à travers la nuit et que je me réveillerai rafraîchi et restauré. J'ai prié cela au nom puissant de Jésus. Aucune arme ne peut prévaloir contre moi, car je demeure dans le lieu secret de ta présence et de ton amour. Je déclare que le Seigneur est ta lumière, ton salut et ta forteresse, selon Psaume 27, verset 1. Jésus a déjà acheté ta victoire par son œuvre achevée à la croix. Sa mort et sa glorieuse résurrection ont insufflé en toi la vie et la puissance. Ne crains aucune ténèbre, car celui qui vit en toi est plus grand que celui qui gouverne ce monde. Reste en Christ et manie les armes du ciel, puissantes pour renverser les forteresses de l'ennemi. Tu es victorieux par l'intimité et l'abandon total à Dieu. Je décrète que des boucliers et des barrières angéliques t'entourent nuit et jour, selon Psaume 34, verset 7 et Psaume 91, verset 11 à 12. Que ces anges de guerre empêchent toute attaque satanique, toute interférence et toute rétorsion, selon Psaume 91, versets 14 à 16. Tu marcheras sur le lion et l'aspic, aucun plan secret de l'ennemi ne prospérera contre toi. Le Saint-Esprit te conduit loin des pièges du mal. Aucune arme forgée contre toi ne pourra t'atteindre, car la tour forte protège les bien-aimés de Dieu.
Je commande à tous les esprits sataniques envoyés pour semer le chaos, la destruction, l'accusation, l'affliction, la tromperie et la mort d'être liés, réduits au silence et rendus impuissants sous l'autorité de Christ, selon Apocalypse 12, versets 10 à 11. Le Seigneur dépouillera les esprits des ténèbres de leurs armes, de leur armure, de leurs plans et de leurs malédictions. Ils seront captifs et enchaînés au nom puissant de Jésus. Je fais appel à la clairvoyance divine, au discernement et à la perception spirituelle pour détecter les pièges, les paroles manipulatrices et les attaques contre ton identité et ta destinée, selon Psaume 62, versets 2 à 4, 8. Que Dieu te donne la sagesse pour anéantir les ruses de l'ennemi dès leur naissance, afin qu'elles se retournent contre le royaume des ténèbres et amplifient la gloire de Dieu dans ta vie. Bien-aimé, tu es déjà revêtu de la justice de Christ et en sécurité éternelle, selon Ésaïe 61, verset 10. Aucune fausse accusation ni attaque contre ton caractère ne tiendra, car tu marches avec intégrité et crainte de Dieu. Je décrète une inversion surnaturelle contre toute embuscade et conspiration satanique qui cherche à bloquer les oins de Dieu, selon Ésaïe 54, versets 15 à 17. Que toute sorcellerie soit retournée contre l'ennemi, transformant les malédictions en bénédictions, selon Genèse 12, verset 3 et Nombre 23, verset 23. Reçois les stratégies célestes qui libèrent la réparation, la restitution et la justice divine. La victoire t'appartient. Nous accédons à la puissance de la résurrection qui réduit les ennemis à néant. Bois profondément à l'esprit de sagesse et de puissance. Lève-toi dans une foi féroce et renverse les forteresses qui s'élèvent contre la vraie connaissance de Dieu. Je convoque les anges de guerre pour exécuter ces décrets de prière, selon Psaume 103, verset 20. Que toute attaque soit dissoute immédiatement contre ceux qui sont cachés en Christ. Le Seigneur est ton bouclier et ta défense. Ton autorité dans la prière produit beaucoup d'effets lorsque tu t'abandonnes à Christ, selon Jacques 5, verset 16. Ne sous-estime jamais le pouvoir du lié et des liés, ni des déclarations prophétiques en partenariat avec l'esprit de puissance. Sois fort et courageux. Tenez-vous ferme et voyez la victoire du Seigneur. Je déclare une muraille d'anges autour de toi, selon Zacharie 2, verset 5. Que Yahweh lui-même t'entoure comme une muraille de feu, protégeant ta vie, ta famille, ta réputation, ta santé, tes finances, tes relations et ton ministère. Je brise toute oppression spirituelle. Je commande aux esprits de rejet, de dépression, de colère, de tromperie, de pensées suicidaires, de maladie et de confusion de quitter maintenant au nom de Jésus. Reçois des flots de guérison et une nouvelle liberté en Christ, selon Ézéchiel 47, versets 1 à 12. Tout lien avec la mort et le péché est brisé. Sois libéré des addictions, des relations toxiques et des pièges de l'ennemi. Marque cette journée comme un tournant, ne sois plus jamais esclave du passé. Je proclame la restitution divine. Que toutes les malédictions générationnelles de maladie, de stérilité, de pauvreté et d'oppression soient annulées au nom de Jésus, selon Galates 5, verset 1. Que ton ADN spirituel soit restauré par le feu du Saint-Esprit. Le Seigneur répare tout ce que l'ennemi a détruit. Là où il y avait larmes et souffrances, Dieu apporte une double portion de bénédiction. Ne crains plus les menaces de l'ennemi. Tu es un ambassadeur du royaume. Ta vie est un témoignage vivant de la puissance de Dieu. Seigneur, nous t'exaltons, car tu as répondu à nos prières. Que la force et le courage remplissent ton cœur, toi qui espères en Dieu. Que la santé divine pénètre chaque cellule de ton corps, au nom de Jésus. Je proclame la guérison et la restauration. Toute maladie, toute faiblesse, tout organe défaillant revient à l'ordre parfait de Dieu. Reçois une vie nouvelle par le Saint-Esprit. Tu es déjà guéri par les meurtrissures de Jésus, selon 1 Pierre 2, verset 24. Dieu a déjà rétabli ta santé et restauré tout ce que l'ennemi a voulu détruire. Marche dans la victoire, bien-aimé, car tu es plus que vainqueur en Christ. Je déclare que rien ne peut te séparer de l'amour du Christ, pas même la douleur ni l'infirmité, selon Romains 8, versets 35 à 39. Si Dieu a ordonné que cette épreuve demeure, prends courage, sa puissance repose sur toi, sa force se perfectionne dans la faiblesse. Demande-lui la grâce suffisante pour porter ta croix et la foi suffisante pour croire encore à la guérison. Il est digne d'être loué en toutes choses. Je décrète que ceux qui sèment dans les larmes moissonneront avec des cris de joie. Même si la guérison tarde, tiens bon, car Dieu recueille chaque larme dans sa bouteille de souvenirs. Aucune ne tombe en vain. Il changera les pleurs en allégresse, la maladie en santé. Ce jour-là, personne ne pourra maudire, car il fait toutes choses nouvelles.
Je commande à toute parole négative, malédiction, mensonge ou accusation envoyée contre toi de se dissoudre sous la puissance de la parole de Dieu et le sang guérissant de Jésus. Aucune parole de mort ne prendra racine en toi. Rejette toute pensée qui s'élève contre la connaissance de Christ. Tiens-toi fermement sur son œuvre, achevée à la croix, avec patience et confiance, car il l'accomplira. Je proclame un nouvel habitat pour que son esprit demeure en toi. La même puissance qui a ressuscité Jésus d'entre les morts vient fortifier ton corps, temple du Dieu vivant. Ce qui a été brisé ou souillé est totalement restauré. Reçois une force surnaturelle pour marcher chaque jour dans ta guérison par sa grâce infinie. Tu es plus que vainqueur par Christ, bien-aimé de Dieu. Contemple la bonté du Seigneur sur la terre des vivants. Fixe ton regard sur celui qui guérit ton esprit et donne vie à ton corps mortel, gage de la gloire à venir. Laisse sa puissance de résurrection couler librement en toi, restaurer chaque partie blessée. Tu vivras et ne mourras pas. Je déclare que tu n'es plus sous la malédiction de la loi, mais racheté pour recevoir les bénédictions d'Abraham. Christ t'a délivré de la maladie, de la pauvreté, de la mort spirituelle et du péché qui ravage ce monde déchu. Reçois la vie éternelle et l'assurance d'un héritage glorieux en tant qu'enfant de Dieu. Je décrète la délivrance des esprits d'infirmité qui alimentent la maladie, selon Luc 13, verset 12. Reçois maintenant la liberté dans ton corps et ton esprit. Que tous les effets des traumatismes, dépendances et maladies chroniques qui t'ont pesé tant d'années soient brisés. Ce que le Saint-Esprit ravive ne peut plus être lié. Je coupe toutes attaches spirituelles obscures qui nourrissent les ténèbres par l'épée de l'Esprit. Reçois un nettoyage spirituel profond, que le feu du Saint-Esprit consume jusqu'à la racine les iniquités transmises génération après génération. Les péchés, les traumas et les alliances perverses de tes ancêtres se dissolvent sous le sang de Jésus. Tu es libre. Je proclame que les esprits de mort et de maladie ont perdu leur pouvoir sur toi, car Christ a triomphé du péché et de la tombe. Même si ce corps s'use, tu as une demeure éternelle préparée par Dieu, non faite de main d'homme. Je déclare que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force, qu'ils s'élèvent comme des aigles. Fortifie-toi en étudiant les alliances de guérison et les promesses de Dieu. Lis les témoignages des saints qui ont persévéré dans la foi et la prière. Demande un feu nouveau pour tenir ferme face à l'épreuve. Je brise toute maladie transmise, génération après génération. Que les malédictions de cancer, maladies cardiaques et morts prématurées soient renversées et annulées par le sang de Jésus-Christ. Entre dans les bénédictions générationnelles de longévité et de santé divine préparées pour toi. Que la soif de Christ, le vrai pain de vie, grandisse en toi. Que ton regard ne soit plus fixé sur tes symptômes, mais sur le guérisseur lui-même. Il sanctifie chaque épreuve pour révéler sa gloire en toi. Repose-toi en sa présence. Même si ton corps et ton cœur défaillent, Dieu demeure à jamais la force de ton cœur. Quand la foi et la patience faiblissent, crie à lui pour une nouvelle onction. Adore le guérisseur, même du fond de la fosse, et il restaurera ta joie, pas à pas. Je déclare que ceux qui honorent Dieu, il les honorera. Humilie-toi sous sa main puissante, et en son temps, il t'exaltera avec force, guérison et une vie nouvelle. Développe un cœur de serviteur, aime, sois compatissant et bon envers les autres, tout en restant debout pour ta guérison. Ceci amènera percée après percée. Je proclame que tu vivras et tu ne mourras pas, que tu raconteras les œuvres du Seigneur, selon Psaume 118, verset 17. Même si l'attente se prolonge, sache que Dieu tient ta vie. Je brise tout retard et tout obstacle à ta guérison, au nom puissant de Jésus. Que ce soit des esprits d'affliction, un manque de ressources ou un manque de révélation, je déclare un retournement divin maintenant. Que la liberté durable entre dans ta vie. Que toute dépendance, toute perversion ouvrant la porte à la maladie soit détruite. Que la lumière du Christ pénètre chaque recoin caché de douleur et de honte. Réjouis-toi, enfant de Dieu. Tu es totalement restauré, rempli de force et d'une joie ineffable. La victoire, la santé et la faveur t'enveloppent. Adore l'Éternel, car il t'a sauvé et couronné de bonté. Je déclare que tu ne mourras pas, mais que tu vivras longtemps et que tu verras la bonté du Seigneur jusqu'à la fin. Que le sang de Jésus te préserve. Aucune arme forgée contre toi ne prospérera, aucun fléau n'atteindra ta maison. Les anges du Seigneur t'entourent et te protègent. Je déclare que Jésus t'a donné une vie abondante et éternelle. Même si la maladie conduit à la mort, Dieu a toujours le dernier mot. Il ressuscite ce qui est mort. Je proclame que ton avenir est entre les mains du Seigneur.
Rien n'échappe à son amour. Il transforme toutes choses pour le bien de ceux qui l'aiment. Sois fort, marche dans la foi et entre pleinement dans ton héritage. Au nom puissant de Jésus-Christ,